Dai, dai, Alessia! Bene! Dai, dai! Dai, Rocchi! Dai, dai, forza, subito! Dai ragazzi, dai Ronchi! Buona. Dai Sofi! Buona Sofi! Dai, dai, prendela su! Sì, vai, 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 sì! Brava! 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 Dai, prendela!